Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara panèka buka bersama-sama, acara pengajian, acara pengajian Isra Mi'raj, wisuda, bân kisah kenang STIKes Wali Songo. KKN, moghâ-moghâ torè buka acara nèka kalabân areng-sareng maos sorat Al-Fatihah. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim. Sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal ulama'il amilin wa jami'i awliyaillah wa ibadillahis salihin, thumma ila abaina wa ummahatina wa masyayikhina wa muridina. Lahumul Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Wal mu'minina wal mu'minat. Lahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Para tan-tarètan, otamaèpon para kèyaè, para ghuru ngajhi, kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ cintaè. Orèng ngajhi nèka agaul bân Kanjeng Nabi. Agaul bân sahabaddhâ Kanjeng Nabi. Orèng ngajhi nèka agaul bân Kanjeng Nabi. Agaul bân sahabaddhâ Kanjeng Nabi. Karena èssèna pangajiân sè èsampèyaghi tuntunan Allah sè èpadâpa' bân Kanjeng Nabi. Èssèna tuntunan Allah sè èpadâpa' bân Kanjeng Nabi. Sè èpadâpa' bân sahabat-sahabaddhâ Kanjeng Nabi. Nah, è pangajiân èbâca ayat-ayat Al-Qur'an, sorat-sorat Al-Qur'an. Èbâca sorat Fatihah. Èbâca jhughân tentang Kanjeng Nabi, tentang sahabatta Kanjeng Nabi, tentang auliya, tentang orèng saleh. Malè katemmo abâ' nèka bân para beliau-beliau. Malè katemmo. Malè atemmo. Malè agaul. Malè apolong. Malè agaul. Atemmo, pangghâliyân sè katemmo. Bhâdhânna katemmo, pangghâliyânna katemmo. Yâ, mon senneng, bisa terros sampè' ka akhèrat bhâkal katemmo bân Kanjeng Nabi Muhammad. Mon senneng ka sahabat, bhâkal katemmo ka sahabat Kanjeng Nabi. Abu Jahal katemmo bân Kanjeng Nabi, tapè ta' andi' kecintaan. Abu Jahal katemmo bân Kanjeng, Abu Lahab andi' katemmo bân Kanjeng Nabi, tapè ta' andi' pangèsto, ta' andi', dhâddhi ta' temmo neng è akhèrat. Neng è akhèrat ta' katemmo. Neng è dhunnya, karena tadâ' pangèsto. Karena tadâ' pangangghep. Karena tadâ' pangèsto. Bhâdhânna pèra' nyama katemmo, è dâlem ta' katemmo. È dâlem aghâma ta' katemmo. È dâlem keimanan ta' katemmo. È dâlem pergaulan ta' katemmo. È dâlem pangalebur ta' katemmo. Ka pangajiân. Ini pangajiân apa? Mangkèn nèka? Isra Mi'raj. Tentang Kanjeng Nabi, tentang Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mesti nèka nyambhungnga Kanjeng Nabi. Dhâddhi orèng dâri pangajiân molè ka bengkona, jhâ' sajâ'â apangghi bân Kanjeng, jhâ' sajâ'â apangghi bân sahabatta Kanjeng Nabi. Molè ka bengko, jhâ' sajâ'â marè katemmo bân Kanjeng Nabi. Karena essèna pangajiân tentang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èdhungngèng sè bânnè-bânnè, jhâ' maso' ka dâlem. Bâdâ pangajiân bânnè, jhâ' pamaso' ka dâlem. Sè inti pamaso'. Sè manfaat sampè' ka akhèrat pamaso'. Sè ngèbâ semma' ka Pangèran pamaso'. Sè ngèbâ semma' ka Allah pamaso'. Sè ngèbâ kaontongan sampè' ka akhèrat pamaso'. Sè bânnè, jhâ' pamaso'. Sallallahu ala Muhammad. Ngajhi apolong karena Allah. Ngajhi apolong karena Allah. Ngamallaghi èlmo jhughân dhâggi' karena Allah. Dhâddhi molaè ghi' kènè' mon èajhâri karena Allah, karena Allah, karena Allah. Lillahi ta'ala. Sampè' dinda. Jhâri. Nèka tidak boleh tidak. Innama a'maluna la budda an takuna fi jami'il ahwal khalisatan liwajhillah. Kodhu ta' kèng, tidak boleh tidak. Napa sè èlakonè abâ'? Napa sè èlakonè, sè èlaksana'aghi abâ'? Tidak boleh tidak. La budda. Kodhu an takuna, lalakonna abâ' sadhâjâ, kabâdâ'ânna abâ', tèngkana abâ', khalisatan, ikhlas karena Allah. Sè ta' karena Allah, ta' paju. Ta' paju. Dâpa' ka kobhurân, dâpa' ka akhèrat, ta' paju. Dhâddhi sampah. Dhâddhi sampah. Ta' paju. Ma kana lillahi ittasal, wa ma kana li ghairillahi fasal. Napa sè karna Allah, asambung. Napa sè ta' karna Allah, ta' asambung. Bhâghus sènga' napa'a bhâi, mon tadâ' karna Allah, ta' mosèna sè alegghâ'âna jhâ' ta' karna Allah. Alako amal karna fulan, iyâ, bâ'na fulan, mènta ka fulan lagi. Jadi, manossa nèka palantara, ghun. Palantara. Salèng ngowatè, salèng ngowatè, palantara. Cè' tojjhu pagghun Allah. Jadi, mangkana, "Al-amalu li ajlin nasi riya'un." Mangkana dhâbuwâghi bân para anu, amal karna manossa nèka riya', ya. Jadi, manossa kodhu dhâddhi pelantara. Karna Allah, pagghun karna Allah. Karna Allah, kodhu lillah. Orèng pelantara. Tarkul amali, itu dia. Min ajlin nasi, jhughân riya' kèya. Otabâ syirkun. Ta' beramal. Ta' beramal. Tarkul amali li ajlin nasi, atinggalaghi amal karna manossa, nèka jhughân nyama syirik otabâ riya', ya. Ngalakonè amal karna manossa riya', atinggalaghi amal karna manossa jhughân riya' jhughân nèka. Padâ nèka. Dhâddhi abâ' mon neng-enneng karna Allah, mon semangat pagghun karna Allah. Ko' ta' ngalammaghi ta' anu, bân orèng, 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 orèng. Dhâddhi sampah dhâggi'ân. Mon karna orèng malolo, ta' karna Allah, dhâddhi sampah. Pèra' neng dhunnya gogo. Top, nyama, riya', riya', riya'. Tapè dhâddhi sampah dhâggi' akhèr. Lebbi ka kobhurân. Dâ' bângèna dhâddhi sampah. Titel, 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 pangkat, jabatan, nyama, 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 wuh. Nyama napa, pon? Teka nyama kiai, pejabat, napa, pon? Titel, titel. Dhâddhi sampah kabbhi dhâggi'. Napa sè èlakonè? Nèka anilai kabbhi. Wah, karna Allah. Èdhundhunè karna Allah. Nèka karna Allah. Pakèyan kabbhi ghâghâ'âna mon ghâghâ'â karna Allah. Ta' ghâghâ'â pagghun karna Allah. Sampèyan neng-enneng karna Allah. Ajhâlâna karna Allah. Jhâ' nyèngghâ dâri nèka. Ngalakonana semangat. Fastabiqul khairat. Wasari'u ila maghfiratin. Wah, semangat pagghun Allah. Pagghun. Semangat ta. Giat ta. Wah. Paling. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi orèng nèka, orèng sè mornè ngaladhinè ommat, sè mornè ngaladhinè masyarakat, orèng sè mornè ngaladhinè rakyat, ngaladhinè ommat, nèka orèng sè bhâghus dhâddhi hambana Allah. Orèng mon pon bhâghus dhâddhi hambana Allah, mornè ghânèka ngaladhinè ommat. Mornè ngaladhinè ommat. Ngaladhinè lillahi ta'ala. Kaso'on, ta' kaso'on, terima kasih, ta' terima kasih. Ollè apa, ta' ollè apa, ta' peduli. Kèya, engko' ta' ollè apa kèya? Tadâ' mara ghânèka, tadâ'. Karna kanjâna Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sampèyan dhâddhiyâ napa'a bhâi, sènga' Allah kanjâ. Mangkana Allah, Allah ya jârèya Allah. La ilaha illallah, Allah, Allah. Dhâddhiyâ keamanan, dhâddhiyâ pengusaha, dhâddhiyâ apa pon. Jhâ' nyèngghâ, jhâ' dina. Kabbhi nèka karna tadâ' sè lepas dâri kudrat iradat ilmu. Na Allah kabbhi. Kan tadâ' sè lepas, ya Allah. Jangan dinomorduakan, jangan dinomortigakan, jangan dinomorberapaakan. Kodhu Allah dinomorsatukan. Allah. Allah, Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah. Allah. Sallallahu ala Muhammad. Kemanfaat. Engko' mon ta' dâteng, ta' nyaman ka fulan. Nah, jhâ' obâ. Allah. Terros nèka. Orèng pendorong nèka bella'an. Anu, jhâlân, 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 jhâlân. Sè tojjhu. Anta maqsudi, ajunan Allah sè èsajjhâ bân abdhina. Ajunan sè ètojjhu bân abdhina. Sallallahu ala Muhammad. Malè dâpa' ka akhèrat, omorra kaulâ tan-tarètan, malè ta' dhâddhi lamal amalla dhâggi'ân perbuatan kebaikanna, malè ta' dhâddhi sampah neng è akhèrat. Malè ta' dhâddhi bu-rombu dâpa' ka akhèrat. La'-sella'è po'-tompo' tapè tadâ' rega. Nah, karena tadâ' ta' ngarep Allah. Mangkana dâpa' ka akhèrat, bâ'na bânnè karna engko' ta' ngarep engko', bâ' ngarep rowa, rowa, ka rowa, rowa. Mènta ka rowa ghânjhârânna. Nah. Mènta ka rowa, Pak. Karena Allah, Allah sè arghâi. Allah. Ajhâr, ajhâr terros. Kakorangan pastè bâdâ. Kasala'an pastè bâdâ. Kakorangan pastè bâdâ. Kasala'an pastè bâdâ. Bânnè ghun bâdâ, bânnya'. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Jhâ' okom abdhina Pangèran. Jhâ' sèksa abdhina Pangèran. Kalamon abdhina loppa, otabâ abdhina sala. Khoto', khoto' nèka. Sala rajâ, sala kènè'. Otabâ dhusa rajâ, dhusa kènè'. Khoto'. Rabbana la tu'akhidna in nasina akhtana. Rabbana, Tuhan kami. La tu'akhidna, jhâ' sèksa abdhina. La tu'akhidna, jhâ' okom abdhina. La tu'akhidna, jhâ' setrap abdhina. In nasina, kalamon abdhina ka'ènto loppa, au otabâ sala. Abâ' bânnya' salana. Mata bânnya' salana. Kopèng bânnya' salana. Yâ, kabbhi ngèdingngaghi. Sè bhâghus ngèdingngaghi, sè jhubâ' ngèding. Colo' bânnya' sala. Kabbhi kacaca. Poko'na napa sè kacaca, kacaca. Sala malolo. Mata bânnya' sala. Kopèng bânnya' sala. Inna sam'a wal fu'ad. Atè bânnya' sala. Inna sam'a wal fu'ad. Pangèding. Pangèding kabbhi nèka. Sam'a wal basar, panglihatan kabbhi. Atè bhâkal tanya'aghi. Inna sam'a wal basara wal fu'ada bhâkal tanya'aghi dhâggi'. Kullun kabbhi nèka. Bhâkal tanya'aghi kabbhi. Sala. Mangkana asapora, Rabbana la tu'akhidna in nasina. Sampè' dâpa' dâ' ka wa'fu an. Mon cè' rajâna, waghfir lana. Mon rajâna bân langngè' bhumè dusana, warhamna. Anta maulana. Ajunan maulana abdhina, malè ta' èdina bân Allah. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Saporana, saporana. Cap aèng socana. Ah, sapora engko'. Menyesal abâ'na. Saporana. Dâ' ajunan. Terros. Abdhina, jhâ' dhina. Marè ta' èdina, sampè' ka kobhurân abâ' ta' èdi. Sampè' ka mahsyar ta' èdi, sampè' ka tèmbhângan ta' èdi, sampè' ka sirat ta' èdi. Zahir, ba. Nyo'ona abdhina jhâ'. Tobat. Malè abâ' èparèngè tobat, atobat menyesal, nangès ka Allah. Jherrâ ambu, jherrâ sapora. Tabârcar polè dhusa, tobat polè terros, jhâ' ambu. Parèngè tobat abdhina. Saporana. Dâ' ajunan. Nyo'ona jhâ' dhina parèngè tobat. Oh, malè ta' èdinè neng dhunnya, sampè' ka kobhurân, sampè' ka mahsyar, sampè' ka tèmbhângan sirot ta' èdinè, dhilâ nètè ta' èdinè. Nyo'ona jhâ' dhina. Anta maulana, ajunan Pangèran abdhina, anta maulana, pelindung abdhina, penonton abdhina, sè nonton abdhina. Anta maulana, ajunan sè alindhungan abdhina, ajunan sè abimbing abdhina, ajunan sè ngowasaan abdhina. Malè tegghu' bân Allah, malè ta' èkowasaè napso kafir. Fansurna 'alal qaumil wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Fansurna 'alal qaumil kafirin. Jhâ' dhina. Terrosanna. Abâ' bânnya' lebur ka dhunnya, talèbât lebur ka dhunnya. Terros salamet. Orèng ollè lebur, kèng jhâ' talèbât. Mon talèbât, pas loppa-loppa abâ' dâ' ka Allah, parènta-parèntana Allah. Terros. Sallallahu ala Muhammad. Terros salamet kabbhi, ghi. Pon, cokop nèka, mator. Terros kaulâ tan-tarètan èsapora bân Pangèran. Dhunnya nèka tempat tamennan akhè, pabhâjheng namen kabhâghusân. Karna Allah. Bhâjheng namen lillahi, pabhâjheng namen kabhâghusân zahir, batin, pabhâjheng. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dhunnya tempat tamennan akhèrat. Malè pagghun nyaman bân Ghustè Allah. Sallallahu ala Muhammad. Dhunnya nyaman bân Allah atèna sampè' ka akhèrat. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Tempat tamennan akhèrat. Dhâddhi namen bânnè polonga mangkèn. Bilâ polonga, dhâggi' polè. È dhunnya èpolong sakonè'. È akhèrat polong. Tapè sè bisa èpolong mon abâ'na karna lillahi ta'ala, ta' bisa. Sè bisa namen Allah kabbhi, sè bisa ngembangaghi, sè bisa mabuwâ. Mangkèn namen. Ngajhi termasuk namen. Asadhekah termasuk saling melengkapi, saling tolong, saling bhânto termasuk namen. Termasuk namen mon bân karna Allah. Allah ala Muhammad. Namen, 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 namen. Nah, ya. Sedekah, saling tolong, asolat. Ini tamenan. Tamenan. Malè pagghun nyaman dâpa' ka akhèrat. Allah segala-galana. Dan moga-moga manfaat. Moga-moga manfaat. Pon. Nèka cokop. Rabu, Kè Makmun, rabu. Ta' rabu, Kè. Kaulâ ngala' kadhu. Kaulâ buru dâteng, nèka. Buru dâteng ghi' bânnya' tamu, tamu ghi'. Dhâggi' ta' kennèng dina'aghi. Maghrib ta' kennèng dina'aghi, sholawatan. Pertama buru dâteng. Mon kaso, ta' bisa. Ta' dâpa' mon kaso, kèra. Betul. Ta' bisa kèya. Bâgi sakonè', sakonè' èbâng. Mon nèka bânnè sakonè' bânnya' nèka. Moga-moga manfaat. Moga-moga manfaat. Nèka bânnè wisuda. Wisuda iki. Wisuda kabârâmpa kabbhi? Kapètto'. Nèka latihan, latihan wisuda, nyamana. Indannas nèka, indallah. Kodhu wisuda dhibi'. Dhilo mon tèngghi, mapan, bisa nabbhi sè wisuda, ya. Wah, Nè urusan dhibi' ka Pangèran. Orèng ta' tao nè. Bâdâ sè sahabat sè awisudaè, bâdâ sè Kanjeng Nabi. Langsung Pangèran wisuda. Nèka jhâr-ajhârân nyawana nèka. Nèka wisuda endas nèka. Sampè' nas-nas sampè' ka inda sè aghâbây manossa, sèra? Allah sampè' jhâr-ajhârân. Pon. Ya, kop manfaat, rammè. Bânnya'an binè'an bân lakè'an. Lakè'an bânnya' kèya nèka. Oh, so. Binè'an bânnya'. Lakè'an alako, bâdâ sè alako sabâ. Bahkan binè'an nè bâdâ pangajiân pèra'. Sabâ'â tako' anu, tako' èlang beddhâ'na. Glowing-a tako' èlang. Dhâddhi ka pangajiân pèra'. Pèra' ka pangajiân pèra'. Ta' pangajiân ta' bisa kalowar. Bâdâ kèya sè kalowar kèng ampon anu kèna. Kadhâng lakèna sakè', ta' sehat, terpaksa pas binèna sè anu, ikut membantu nyamana. Dinah engko' sè anu, la sè nyarè anu. Iyâ, nyamana rèng binè', iyâ, nga' rèya la ollèna. Lakèna ta' sehat, lakèna sakè'. Èbuwângnga jhâ' jhudhu dâri Allah, ma' èbuwâng. Ta' èngghi, Bu. Èngghi, Bu. Baik. Sallallahu ala Muhammad. Kata ngangghuy ros-terrosan kan sekali-kali kan ghi' kènè' ngangghuy. Mon èjhâmoè kan pendhânan ya, mon èjhâmoè. Sallallahu ala Muhammad. Nèka kaulâ dhungnga nèka malè pagghun nyaman lakè binè. Sallallahu ala Muhammad. Sakinah mawaddah warahmah. Ih, ayami. Ustaz, noro' ngamini ki ya, Ustaz. Sallallahu ala Muhammad. Nangis karena Allah, abâ' nangis karena Allah, bhunga karena Allah kabbhi. Mungkin pabhunga bân Allah kabbhi. Wah, cokop nèka, bermanfaat, terosaghi. Manfaat barakah, manfaat barakah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.